caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. December ni 16 Nihnih ni Baibal Thiang relnak Zephaniah a ngan pathum a hme pakhat in pahnih, pakua in 13 chung. Mihrem a hmangmi Jerusalem khuapi mirimnam khua, na cungah ningzahnak tlung ko seh. Ralrinnak peknak aw kha zeihmanh a ngaihmi a um lo. Chimhhrinnak kha zeihmanh a lung ah aa kenmi a um lo. Bawipa kha aa bochan lo i a Pathian kha a fuh lo. Khi tikah mi vialte kha hmurthiang ka pek hna lai i Bawipa min cu an auh lai i lungkhat tein a rian an ṭuan lai. Ethiopia tiva hna ralchan i aa ṭhekmi hna lakin ka sinah zaangfahnak hal in thla a cammi hna nih khan ka sinah an laksawng kha an rak put hna lai. Khi ni ah cun ka mi hna cu keimah dohnak caah nan rak tuahmi thil ruangah khan nan ning a zak ti lai lo. Zeicahtiah na mi aa porhlawmi le a ruam a kaimi vialte hna kha nan lakin ka ṭhial dih hna lai i a tlang thiang cungah hin ruamkai in nan um ti lai lo. Cuka ah cun nunnem le toidormi kha ka umter hna lai i Bawipa min ah cun himnak an kawl lai i ka sinah bawmhnak hal awkah a ra duhmi an si lai. Israel mi chungin a tangmi hna nih khan ahohmanh nih ṭhatlonak an tuah lai lo, lih zong an chim lai lo, hlennak bia kha an hmur in a chuak ti lai lo. Cun dai tein ramhring lakah khan an tlong lai i ahohmanh nih thinphang in an umter ti hna lai lo. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai ngan 21 a hme 28 in 32 chung. A biatlangpi fapa pahnih tahchunhnak bia. Zeitindah nan ruah? Mipa pakhat a rak um i fapa pahnih a ngeih hna. A upa u sinah khan a va kal i, "Ka fapa, nihin cu va kal law mitsur dum ah rian va ṭuan," tiah a ti. Anih nih, "Ka duh lo," tiah a leh. Sihmanhsehlaw a hnuah a lung a hun i thleng i mitsur dum ah cun a kal. Cun an pa cu a fapa a dang pakhat sinah khan a kal i cuti ṭhiamṭhiam cun a va ti. Anih nih cun, "I e, bawipa," tiah a rak leh. Sihmanhsehlaw a kal lo. A si ahcun cu pahnih hna lakah khan aho nih dah a pa duhnak kha a tuah, tiah a hal hna. Annih nih upa u nih khan tiah an leh. Jesuh nih cun a thawh hna i, Hihi kan chimh hna: Ngunkhuai kholtu hna le hlawhhlangnu hna nih Pathian duhnak chungah an in luhkanh cang hna lai hih. Zeicahtiah Johan cu nan sinah a ra i a hmaanmi lam zulh awkah aan hmuhsak hna, sihmanhsehlaw nannih nih cun nan zum duh lo. Ngunkhuai kholtu hna le hlawhhlangnu tu hna nih khan an zumh. Cucu nan hmuh hnu zongah nan lung nan i thleng duh ṭhiamṭhiam lo i amah kha nan zum duh hlei lo, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan ahcun nihin kan relmi Baibal Cathiang chungin thlarau thazaang la ṭi hna u sih. Fapa pahnih bianabia. Samuel Tyler Coleridge nih table talk ah hi bantuk mi lung a la khomi bia a chim. Mi pakhat cu vancungmi si awkah a cunglei ah a kai lio ahcun cu cungah i hngatchan miṭhalo si awkah a tanglei ah a ṭum a ti. Hi bia hi mi lung a la i ruah awk aa tlakmi bia a si. Zeicahtiah a ṭha lei ah siseh, a chia lei ah siseh, kan i thleng lengmang ti kha a kan theihter. Cun nihin i thawngṭha bianabia cu cu kong tahchunhnak pakhat a si. Hi bianabia hi fapa tlau bianabia he aa khat. Bianabia pahnih ah fapa pahnih an i tel. Fapa upa deuh nih ka kal lai tiah a ti nain a hnu ah a kal lonak cu Judah nawlngeitu hna nih Moses i nawlbia kha fek tein an zulhnak thawngin Pathian an dawtnak kong an chimmi hmelchunhnak a si. Nunnak cu ṭha tein an thawk nain a chia in an donghter. Zeicahtiah cutin an tuah lo ah dawtnak le zawnruahnak lungthin an ngeih khawh lo caah a si. Fapa ngakchia deuh nih Judah mibu chungah misual tiah ruahmi hna kha a aiawh hna. A hleiin a fiang bikmi hna cu ngunkhuai khawltu le hlawhhlangtu hna nih nunnak kha ṭhalo in a thawk nain ṭha tein a donghtermi hna kha a aiawh hna. Bianabia pahnih hi hmelchunhnak an si. A sullam cu fapa pahnih nih kan hmaiah minung phunhnih ah an chiah i aho he dah nan i lawh tiah an kan hal tinak a si. Kan nunnak ah Pathian he aa naih deuhmi fapa pahnihnak bantuk kan si maw? Asiloah kan nunnak ah Pathian he aa hlat deuhmi fapa pakhatnak bantuk dah kan si? Hi fapa pahnih bianabia nih hin Pathian duhnak kan lehrulhnak pahnih zong a langhter. Pathian duhnak kan tuah tikah a thiangmi le a dingmi kan hung si lai. Cucu Jesuh i rianṭuannak cohlannak in a lang. Jesuh i rianṭuannak cohlan cu nawlbia zulh a simi lamdik cohlannak in a tam deuh. Job a ngan 24 a hme 33, Phungthlukbia a ngan 8 a hme 20. Mah cu zeitik caan paoh ah Pathian sinah a si yes tinak a si. Pathian sinah a si lo no kan ti caan tampi a um ko nain kan i thleng kho. Kan palh ti zong kan cohlan khawh i kan nunning zong kan thlen khawh. Cun John Henry Newman nih nun cu thlen a si. A tlingmi si cu aa thleng lengmangmi a si tiah a ti. Cucaah Khrih aa dawtmi nulepa ulenau hna, kan nunnak ah Pathian duhnak kan hngalh a hau. Pathian nih zeidah tuahter a kan duh taktak? Cun Pathian duhnak kha kan tuah a hau. Loyola khuami mithiang Ignatius kong kan relmi tuanbia bantuk tein a si. Loyola khuami mithiang Ignatius nih nikhat cu Father Lins sinah Pathian nih atu ah vancung kai ding maw asiloah a sunparnak caah thil pakhatkhat tuahnak caanṭha he vawlei ah um ding timi timhnak nawl an in pek sehlaw zeidah naa thim lai a ti. Vancung kha techia hrimhrim dingin atu ah ka tuah ko lai tiah Father Lins nih a leh. A ṭha tiah mithiang pa nih a ti. Keimah lei in cun Pathian duhnak tuah awkah vawleicung ah ka um ko lai. Ka thlarau khamhnak kong ah cun Pathian nih a ka zohkhenh lai ti ka zumh. Amah dawtnak ruangah vancung luh a tlaimi paoh kha a thihter hna lai ti ka zum lo, a ti. Cucaah Khrih a dawtmi nu le pa u le nau hna, a donghnak ah hi Arab phungthluk bia hi ruat hna u sih. Pathian nawlngaih lo na duh ahcun amah nih aan hmuh khawh lonak hmun kha kawl ti a si. A rak ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu kan fimthiam lawngah kan ṭhangcho lai timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Chin hruaitu hna kan i daw timi cauk chungin Pu Khai Kam kong kan rak chim lai. Pu Khai Kam cu 1846 kum ah Tidim peng khuasak ah Pu Khup Pau nih a hrinmi fapa a si. A hmete in miralṭha a si. Sakah a thiam, pupa hlahlun phuah zong a thiam. 1888 December ni 30 ni ah Mirang ralkap ralkap phu hnih cu Laitlang tuk i lak dingah Kalaymyo an rak phan. Kalay pawng Kanpule ah kumkhat chung umhmun an khuar i timhtuahnak an ngei. Laitlang kha lak an duh i laksawng hoi hna a pek i a sawm. An tlerhkhonh i an sawm. Hmasabik ah ram ukbawi hna kha hnipuan, mawng, namte hna laksawng ah a ṭhen i an va sawm an va lem nain zeihmanh ah a rel lo. Culioah Mirang bawi Sir George White nih Siyin peng i khuabawi vialte kha Kale ah an auh dih hna i anmah hmanmi meithal phuntling kha a hmuhsak hna i a kah zong an kahter dih hna. Culioah Mirang cu meithal hriamnam phuntling an tlaih nain Laimi cu Lai meithal, fei, li le thal lawng an hmang rih. Mirang hmanh nih voikhat lawng an kah lioah Pu Khai Kam nih voihnih tiang a kah khawh caah Mirang bawi hna cu an khuaruah a har dih. Mirang nih amah hriamnam phuntling hna kha a hmuhter i nan ka tuk zongah nan ka tei bal lai lo. Cucaah nan ka tuk lo ah a ṭha deuh tiah tlerhkhawt in ralrin bia a chim fawn. Cuticun micheu nih an ṭih i hnulei ah an kir. Sihmanhsehlaw Pu Khai Kam le a hawile nih ṭih naisai hlah, hmainor in Mirang tuk ding cu nan timh ṭhiamṭhiam. Culioah Mirang dotu hruaitu hna lakah Laitlang ahcun Pu Von Bik, Pu Lal Luai, Pu Khai Kam hna hi an miṭhawng bik hna an si. Mirang ralkap Kale tiang an rak phan cang. Thawngpang an theih tikah Siyin upa hna nih Pu Khai Kam kha Kamhau ramuk bawi Pu Khua Cin he Tidim ah i ton ding an fial. I tonnak an ngeih hnu tlawmpal ah Siyin in 1200 Kamhau in 400 le Sukte in minung 300 hna cu Mirang doh dingah Mualbem in an rak i thawh. Mirang ralkap hna zong Number 3 Phatzang in an rak i thawh ve ko nain harsatnak tampi an rak tong. An kalnak lampi ah ral hna nih kahcham tampi chungin timhcia in an rak um. Chunzan thlu loin ruahlopi ah Mirang cu an rak kah tawn hna. Siyun ralkap nih Leisen mual ah thingtum he kahcham a rak tuah i cuka cun an bawh hna. 1887 January 27 ni ah Siyin pawl nih Mirang caah lamcotu hna kha an tuk lengmang hna. Cucaah Mirang nih Siyin kha kahdo dingah a ralkap hna an thlah hna. Mirang ralkap cu an tam hlei ah hriamnam a ṭhat tuk caah duhsah in hnulei ah Teizaang tiang an kir. Mirang nih cun kahcham cu fawi tein an lak khawh lo caah ralbawi nih bawmtu thlah dingah an nawl. Bawmtu ralkap an ra phanh tik hnu ahcun cu kahcham cu an lak khawh ko cang balnak ral hna lakah Kawl i hmuh awk le ṭha tein kah awkah a har bikmi ral hna an si tiin roling ca a rak ṭial. Cutin Leisen mual a sungh hnu ahcun Siyin hna nih kan khua kan ram a him te lai lo ti kha an hmuh. Pu Khai Kam cu Ṭulsuk atu Khai Kam khua ahcun Siyin nih an tei. A voihnihnak ahcun Mirang ralkap Panchiapi le Kawlkah tampi an auh hna caah Siyin hna cu Teizaang tiang an kir. Mirang nih cuka tiang an rak tuk i Siyin nih Sukte le Kamhau kha a sawm hna i kumkhat chung a caancaan ah an rak tuk. A voithumnak ahcun Pu Khai Kam kha a bel ah a kai i a hnafang pahnih a kiak. An hruaitu Pu Khai Kam hma a put cang caah cu hmun in Fort White tiang an kir. Cuka in a khua khuasak cu a phan. Pu Khai Kam le a ralkap hna nih Mirang cungah an lung a tling lo i an doh lengmang hna. Fort White ah ralkap an rak chia i uktu dingah Myo U Htun Win kha an chiah. U Htun Win kha Vui-ho le funglu in an rak lem i lampi ah an thah. Mirang ralkap 21 zong an thi. Curuangah Mirang nih Pu Khai Kam te chungkhar dihlak an ci ka hmih dih hna lai a ti caah Pu Khai Kam te chung cu ramlak ah an i thup. Kan tlaih khawh lo ahcun an khuapi in kan hrawh dih lai an ti i an tlaih hnanak a si. Thawng a thanh tikah a kan rem ahcun ka ngaihthiam hna lai a ti nain ramlak in a rak lutmi paoh an tlaih hna i thong an thlak dih hna. A pa Khup Pau kha kum li, a nu Mang Pum kha kum thum, midang cu kum li lawng an thlak hna nain Pu Khai Kam a phu, phu li in hruaitu a si caah a nun chung paohpaoh thlak dingin Kapali tikulh ah an kuat. Kum 16 thong a tlak hnuah a unau hna nawlphiarpiaknak in thongkhat zakua kum hra May ni 14 ni ah an luatter. Khua a phak tikah cun pupa nunphung in nihnih chung puai an tuahpiak. Mirang hna nih Hakha le Thado ral, Hakha Thado Rebellion 1917 an thawk tikah khuaruahtu ah an hman. 1915 September ni 15 ni ah an khua khuasak ahcun a thi. Fapa pakhat Pu Nging Zam cu Mirang ralkap a ṭuan i captain tiang a hmu. OB, BGM medal zong a hmu rih. Mirang dotu pasalṭha Pu Khai Kam cu a pum thi cang hmanh sehlaw a min cu tuni tiang a nung ko rih. Laitlang lak ding aa timmi Mirang ralkap he hmasa a rak tuknak number one stockade tiin an auhmi Lai pasalṭha pali an thih le an luphumnak hmun kha 1978 kum ah Chin State People Council nih Khaikam khua tiin an auh. College le university zong an um cang. 2015 March thla in Myo ah an rak ser cang. Relchih ding. Chin World 2023 February 1st Pyidaungsu Nehsun 2015 Thlaruk thla ninga Mindat Buning Chin Tawng Tamai Tingphe Min Uite Tah Dai Tamai an sah. Mah Dawh Sun Chin Amyota nih Nehcheh Sanchi Tamai Myawaddy Magazine 1994 July thla Chin Magazine 1977 in 78 Tikatu Mya Riangkung. Atu cu Lai Nunphung Philh Lo Ding timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Lairam na daw maw? Lai nunphung kong he pehtlai in nupi halning kong kan rak chim lai. Nupi halnak kongah a phunphun a um. Cheukhat cu nu le fa aa lak ding an si cang caah a min men lawng in va kal i va hal a um. Cheukhat cu khuadangpi in phun le hram ruah ah siseh, kilhtu le kamhtu ruah ah siseh, mihrin fa an kawl ruangah siseh, tu le fa i hlamnak ah siseh, a phunphun in i halning a um. Cun cheukhat cu nu lei he aa ngamhmi hna sinin an hna an rak i vit hmasa i bia le bia aa tlaih khawh hnuah hal ah an kal hi a si fawn. Hi bantukin nupi hal tikah lamkaltu an fial tawn hna. Lamkal an fial tik hna ah man kong a hngalmi upa mifim pahnih thum kha an fial hna i an kal tawn. An kal hlanah a fialtu hna he lungthin an i ton cikcek hnuah an kal tawn. Nu lei zong nih hin cu a rami lamkaltu biaruahtu dingah upa khuaruat kho deuh kha an fial ve hna i ruahnak an i tong. A bik in tluang le lai i i hal tikah mifim ngai um a hau tawn. Zeicahtiah a caan ahcun nu nih duh lo thlak in chawhauh a um tawn. An lam loin chaw i hauh zong a um tawn. A biana ah sal a kalh kho lo ding zong nih ṭhuthmun rawl hauh an hman tawn tikah an kong a hngal tawnmi he an i ton sual ahcun fakpi in i alhniarnak a um tawn caah chuah le kehnak zong an thlit dih i fak ngaiin i sik a um tawn. Hi bantuk caan ah mifim, khunnguh, thinfual nih an remhchunh tawn hna i zankhua hna an dei tawn. A caan ahcun nihnih nithum hna an rau i man an rak rem tawn. Pa nih duh tuk ruangah voihnih thum i nolh le hal zong a um kho i pa nih duh tuk ruangah man leng in manh zong a um tawn. Cucaah lamkaltu hi an biapi ngaingai. Pa lawngte cu a poi tuk lo nain nu an i tel ahcun a poi ngai tawn. Ni hi biapi ngaingai a si i niman cotu zong a si tikah zaang duh deuh in biachim an hmang tawn i an buai tawn. Nupi hal i an kal tikah hin a tlawm bik cu an man hnga ding i a cheu an i ken tawn. A bik in phunthawh ti bantuk pawl. Hi bantuk nupi an i hal tikah a ngeih a si ahcun thawngtheihnak ah nulei nih hang an soh hna, sa an thah hna. Fapa cuza cia a ngeimi nulepa nih anmah chungkhar chungin siseh, an khuachung ah siseh, khual ah siseh, a duhmi halpiak awkah khuachung i phunghngal kha an fial hna hnuah nu inn ah cun kal in an fuhpanh tawn hna. Cu lamkaltu hna cu an kal hlanah tlangvalpa a pa nih chawva an ngeihmi hi vial, an i put hngami hi vial, biabeuh a duh hngami hi vial kha a chimhrelh dih hnu hna in put awk hnga ding hna kha an i put i an kal. Ngaknu inn an phak tikah nulei nih manco hnga dingmi pu, ni, ṭa, salpa manco hnga ding le a dang upa phunghngal kha an sawm hna i pa lei lamkaltu he cun man kong cu an rel. Nulei nih biaruahnak ah a thaw ngaingaimi minhngal zupu kha an rak dah tawn hna. Nulei nih khan an hna tlak nawn lo ahcun kan fa kan run chimrel rih lai tiah an i ti hna i a phung in hang an soh hna. Nulei nih an hna a tlak a si ahcun zuthaw ngaingai pu khat in an dah chih i ar a hnak caah arla sen tha in chiatserh biakamnak zong a tuah colh zong an um. Hi bantuk ar ah ngaingai hi cu man an ceih le an i khua an khan cekcek hnu lawngah tuah deuh a si tawn. Hi bantukin ar an ah ahcun thlacampa i a bia kha fanu ngeitu a pa nih a hram tein a ṭhuthnawh i a ngaih rinren tawn. A bia chimmi a palh sual a si ahcun a remhpiak lai. Man a co hnga dingmi pu, ni, ṭa, nu le salpa man co hna nih anmah le an lamkal ning cio kha an chim lai i pa lei zong nih an hna a tlak cikcek hnu lawngah hi bantuk biakamnak cu an ser tawn. Nu lei nih an ngeih a si ahcun an ngeih tawk in mithawng theihnak ah sa an rak thah hna. Manrel timi ahhin phungphai theih cu a biapi ngaingai. Nu lei nih anmah le an lamkal ning kha an chimmi kha pa lei zong nih an hnatlakpi hna ahcun le an ngeih a si ahcun a hngaan in an manh colh ko hna. An ngeih lomi man dangdang deuh cu kan lothlawh le kan thingphur kan to rih ko u, kan vun cuar a pan tuk rih hih tiah an i ti thiam i an ngeih nikhua ah manh le pek a si tawn. Phunthawh le arsa belte cu bat awk a ṭha lomi a si. Hika zawn ah pa nih cu hika zawn ah pa hi cu a lut an si i tangdor khawh chungin biachim a hau tawn. Nu lei nih biasum deuh loin zawmhtaih nehsawh phun nawn in kam an kau sual ahcun an zo razang zong an i hlip cikcek tawn. Hi bantukin nupi ṭhi cu phunbawi fanu hna le mirum fanu hna an ngen hna ahcun bia zong tampi chim a hau. Chaw zong tampi manh an hauh caah nupi ṭhit le sahri phoih ti tiang holhnak a umnak a si. Hi bantukin lam an kal lioah man an i rem lioah pawlrin fak theng lo nain voih thang nawn in i ceh cu voih nih bia a al an i ti i an soi. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in tluang le lai an i hal tik zongah an kalpah i bawngh nih a onh hna ahcun a ṭha tiah a ruah le i relhchan a si tawn. Cucaah khuatluang i a rak rami pa lei kha nu lei nih nan bawng a ṭha maw tiah biahal hi a um ṭheo. Hi bantukin an umkal pa i bawng onh theih lo le sakhi, saveh, sachia, hrangngawn nih lamtan le muihmuh cu bia kan si kho lai lo tiah an lungchung tein an i ngaihchiat cia. Cucu kan i sarcuanh sonhrelh tawn ning cu a si. Kan semnak ram dawh, kan semnak ram dawh, aw fing le tlang, khua le ram ka hei cuan i, fing le tlang sang hi an tang kan len hna. Hawi dawt nang le kei, hawi dawt nang le kei, kan lennak ram fing le tlang. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.